¿Cómo están, muchachos? Para los que me preguntaron el día de ayer cómo sonaba el motor de mi moto, bueno, se las presento. Es una Rex250 de la marca Toro. Mira, así la tengo. Para los que quieran escuchar cómo suena el motor, que ya tiene un sonido particular, me preguntaron bastante si era normal. Aquí se lo voy a dejar. Este es el sonido que tiene. Así que vamos a grabárselo con el micrófono para ver qué tanto suena. Ella tiene un sonido particular entre los 4000 y 6000 RPM. Suena como si tuviese una arandela suelta, pero eso es debido al piñón balanceador. Así que nada, lo voy a dejar para que ustedes saquen sus conclusiones.